Ok madik selamat tengah hari uhh nyadi aku saritu ka agai Sibu Jaya laban aku ka ngambi barang aku di Sibu Jaya din. Nyadi saritu aku laun lah mupuk laban tadi bisi gutung ruyung ba pendam iya nya meresi pendam RC lah uhh nyadi diatu pun dah pukul 11 ke pukul 12 pia aku mupuk ngagai Sibu Jaya sambil nya aku ngetu ba ba pasar minggu pasar minggu Sibu Jaya dia laban ka meda bala uhh laban lama udah enda bejual dia. Okay terus stay tune madi okay. Bala ditu uhh laban kami enda bejual ditu. Laban kami enda barang enda jual nyadi ku bisi meli sayur babi ba raja kasam babi din uhh. Tu enu udah ujung iya orang tu udah pulai. Udah pukul 12 ditu nyadi ku pun eh kati kah nyenguk sida ditu lah mana nyenguk lot kami din pun enda diguna lama enda. Agi ga ditu meda ti ditu meda bala uhh. Pia baka tu lah semua mulai kediri empu gila iya ke bejual pila tan sida iya lah. Uhh lot kami kami enda bejual uhh laban ke sibuk pindah rumah. Barang ke debai tadi buat tai tusun dulu. Ulih angkut sekali pila kin baru ga. Dia ti kusung eh. Agi kin ditu lalu siti L ke tu iya. Ditu. Okey. Okey, anang ni nya. Okey. Okey. Laban ke ndai karan nyadi nya meh waya tu beketok. Ila nusun baru. Nyin pun empai. Okey ditu masang utai ba dapur aku uhh ngaga dapur gas. Nyadi dapur gas tu enda baka biasa aku rasa tu. Industri tu, tu inu masak ngena tu ila. Nya konten masak ditu. Biasa anu sibuk-sibuk kitai baru tu ngangkat nih. Sibuk. Tapi empai temu kan ditu kini nyumai bebilik kini laban ka kami ka ngaga. Enu nyumai ba nama ne ba luar dia. Ga langkau arau lah tempat dapur. Ti nitih ti kita meda ti ditu agak sempit tapi besyukur mung kurang. Enda enda tetap besyukur uhh laban ba namba kami nya rumah nya udah teruk endau. Enda nemu ku meda ti dia tuduh. Nya kami dia nama. Hari ujan berebut ngelari kediri. Eh. Nama tanda bela tu? Kosan nya. Masih anta angkat. Angkat pangai dia aja. Ya lekat lagi. Empai lagi aku dah. Pergi lo. Pergi lo. Pergi lo. Kunci tu mai kecil lagi. Empai empai. Kunci ke ngetan ke. Masih nya tu lagi. Tetap payet lagi, L lagi. Boleh ngadu ke telok. Nama tu lagi. Lagi lagi lagi. Tanjam putus tali lagi. Pai. Ke baruh. Dalam nya. Hmm? Dalam luar. Nama luar. Dalam. Dalam. Ha? Dengar. Luar. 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 Ya namanya yang dapur. Pai. Bedaunya. Angkat dia dulu spek tu. Pai pai sentak. Tu masang penapis ai. Ha. Laban ai nentu bersinar. Ngena filter tu ah. Ha. Sabung tu lu masuk rumah lah kin. Barang last iya tu. Ha. Meri berangkut tu berangkut baru ga. Kita pasang TV. Ha, tengok Melayu siu. Buat baik. Agi sila ngaran baka. Hmm. Ila. Bisi pengaman bisi bisi dipeda. Hmm. Ba agi sila nitup agi nya. Udah aku kila. Aku ka ngebai kita meda bilik kami sia mak mak nana tapi bilik tu empai nya enggau lah uhh nyadi disusun baka nya aja lah barang pan udah bai ari Sibu Jaya baka tu lah bilik kami ditu kita meda iya. Ti meda tu dapur, dapur kami sia nana. Haa tapi tu empai sambung gas mungkin kami enda masak ditu lah. Mungkin kami ngaga empa luar nya tempat masak ngaga tempat baka ba dampa lah haa sementara dulu. Haa ke tu haa nyadi tu mija eh kerusi untuk tetamu apa semua haa ruang agak kecik tapi cukup lah. Haa tu mija makai haa mija makai tempat TV haa karan empai atai haa kami ngena plak baka tu lah join join ke tu haa nyadi kami sida nana tinduk ditu lah laban empai bisi bilik tinduk haa baka nya iya tu aja lah haa. Ti lampun. Kah ba nyin peda kita ba dapur nyin. Keto lah pendiau rumah ditu. Haa. Kita besukur. Haa. Okey, aku ka mai kita meda dampa endur kami suba. Kelama kami udah diau ditu ari taun 2023 start kami angus kami diau ba ditu sampailah taun 2025 aaa sampai rumah kami nya siap aaa ketu lah tempat kami ti kita meda atas tu pun udah enda tan agi. Haa iya empu nya udah laban dikena ujan nya udah enda tan lah haa ti kita meda. Ditu iya mayuh ninggal ke 1000 kerangan dia tinggal ditu. Tempat parking kereta kami da diau ditu. Kita meda te bilik tempat kami suba haa ari 2023. Aruh iya ga kami pindah ti kita meda tu tempa tuduh aga ga bahaya ga. Iya empa ujan. Tu lah ditu tinggal kenangan ditu. Tu tempa ini nana beranyam lah. Tu tai anyam iya. Ari bemban iya ke padah ku kita ari nya. Ari pun bemban ukai plastik ah ukai tikai plastik tu. Bemban ke udah jembi diurut orang lalu dijembui orang. Semua tikai dianyam kita meda tikai tu asil jari diri empu. Tambah mega kami bisi dalam tujoh pintu ke ditu. Haa. Ku lebih tujoh pintu ke lapan pintu ke nya lah ditu. Dampa tu. Haa royal agi pengelama iya udah diau ditu. Laban ke tuduh nya iya enda nekau. Kiap suku projek kami jampat projek rumah kami tembu. Ti kita meda projek rumah tu deh. Sida ngaga tu suba ke betul amat 2024 aaa bulan 11. Nyadi bulan 11 hari nya bisi ujan 11 12. Nyadi ke betul amat sida ngaga iya bulan satu nya pun di kati ka bisi halangan ga ujan. Bayangkan satu bulan dua lah start dua tiga empat lima enam tujuh lapan. Tu betul-betul siap bulan semilan aaa bulan 10 lah aaa ku lebih nya cuma letrik aja bedau tiang udah bisi cuma ngekat ke mita aja bedau aaa enda aja bedau uhh. Tu lah ukai ukai ruai tu sebenar nya baka baka perumahan digaga orang tu aaa mah. Ok kira ke setakat aja konten ari aku, aku beri besai terima kasih. Ok sahabat aaa jangan lupa like, comment, share and subscribe Apai Nana Channel. Jumpa lagi kita di next konten. Ok bye madik.